One Family TV, wo le muruta naa ali ye naŋ kotenke. Muna Kunta, ali ye tooɲaa fo a ye doroŋ, Barrow ye ntolu jamfa le. Simple. Ali a fo doroŋ, Barrow ye ntolu jamfa le. Wolu fisata dukudukoo la. Nafaa te a la. Dukudukoo nafaa te a la. Niŋ i ye feŋo dukuduku, a keta ɲaa wo ɲaa, a be ite le tiɲaa la. Because itelu la heart attack be ite le muta la. Because nte ŋa ɲiŋ kuwo suutee le juuna. Kabiriŋ wo tumoo, first ŋa audio bondi, niŋ ŋa moo meŋ too fo doroŋ. Bituŋ, ɲiŋ NPP paracu paracoo le ye naa wuli ka attack. Doolu ka kaŋ fambulu. Luŋ doo nte faŋo na best friend, n niŋ a ye ɲoo soto jaŋ ne faŋ Independence Stadium to. Barrow la kalindi luŋo. Ɲiŋ maalo fenke, Bubacarr Sissoho. N niŋ a sonkota le kende ke faŋo. Maalo luŋo ŋa minister jumaa le fo, Balami Jobe le mu fo jumaa le mu. Ŋa wo le maa ko, haa, nte maŋ ɲaŋ noo fo la. Nte maŋ ɲaŋ noo fo la. Ɲiŋ minister kaari be dookuwo miŋ na, wo semboo warata le. Kuma jamaa, ɲiŋ Bubacarr Sissoho. Bari tango Ousmane niŋ Ibrahima Tunkara, wolu naata a fo a ye ko Bubacarr a bula. Moo wo moo la agenda le mu. Bari bii, Balami Jobe le. Balami Jobe ye kodoo meŋ bii, niŋ a maŋ ke kutu fayoo ti, hani a mumu mumu, i te misikiniyaa la koteke. Because nguuru Barrow la. Nguuru Barrow la. Ali, niŋ nte fanaŋ ŋa a soto luŋolu, ŋa a miira ali jaajiraa le be nte kumandi la. Nte te diyaamu la. Ali ye talabu talabu, alitelu ye talabu talabu, alitelu ye siiriŋ biroo kono de, kuma kalantaŋ fo la jee. Haa, ate a fajoo. I be mansakundaa la kodoo taa la, i be a bii la. I be i la diŋolu la school fees joo la. I be i la diŋolu bee employ kaŋ duniyaa to. Bii NPP ŋa jelu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko they are qualified driver? A ye doolu samba GPC, ali ye doolu samba GPTC, ali ye doolu fenke la, ali ye motoolu be jee le meŋ ŋa a loŋ ko, ali ye motoolu dii i la i ye driving ke. Yaya Jammeh ka wolu bee ke. Yaya Jammeh niŋ a winta a la party diŋolu, meŋ mu driver ti, a ka 190 le saŋ a ye a dii i la, i ye a dookundi, i ye domandiŋ ke party ye. Walla a si a fo ko ite ɲiŋ 190 fele, ɲiŋ biroo kaari meŋ be jaŋ na, ite ɲanta ka wo joo karoo karoo. Walla 190 fele, ɲiŋ t-shirt kaari, n suulata i ye wo le printi. Wo le ye Yaya Jammeh niŋ Barrow fasa. Wo le mu Yaya Jammeh niŋ Barrow fataa. Niŋ ŋa a fo ali ye le, Barrow, awa Barrow. Ousainou Darboe ye meŋ fo doroŋ, wo le mu Barrow, awa Barrow. Barrow mu Barrow le ti doroŋ. Barrow buka moo la ɲiimaa joo de. Niŋ i ye a fo a ye, a ye taa siiri, niŋ a ye i kumandi State House, ɲiŋ taali diyaamoolu le mu, you understand, taariku fo niŋ fo ntolu suulata wolu la saayiŋ. Ntolu la moolu fele. Alhamdulillahi, waaye kabudu jelu le be jee? Kabudu saba, wo le be State House nuŋ. Wo kabudu saba, a ye fula tee. Saayiŋ a tuta kiliŋ. Bo kabudu saba le mu. Wolofo kabudu, Mandinka kabudu, aniŋ Fula kabudu. Saayiŋ a ye Wolofo kabudu tee, a ye Mandinka kabudu tee. Saayiŋ a tuta meŋ to, Fula kabudu. A tuta wolu le la. A tuta wolu le la saayiŋ. Deputy governor be keeriŋ. NPP ŋa diŋolu be jee le meŋ ŋa a loŋ ko they will sack. Alhamdulillah, a meŋ taa Ousmane Bojang. He's my best friend, moo kende baa, West Coast region la governor meŋ a meŋ taa jee saayiŋ saayiŋ. Alhamdulillah, moo kende baa le mu wo ti. Moo kende baa, moo kende baa. Wo moo kende le danda, a be West Coast samba la le, Brikama Lansaroo le mu. A be West Coast samba la le kende ke. Haa, nte ka ye de, n ka meŋ fo NPP, a keta football team o le saayiŋ. Football team. Wala. Niŋ i ye a moyi NPP ka, a keta football team o le. Moo be wuuru wuuru kaŋ jaŋ doroŋ. Niŋ meŋ wuuru wuuruta, i ye masiŋ dii wo la doroŋ. Bituŋ wo, saayiŋ wo buka party ɲiŋ sembentiyandi de. A ka tara a maarii le jamu kaŋ. You understand? A ka tara a maarii le jamu. Kunuŋ nte faŋo ye a juubee ɲaameŋ to, ɲiŋ maarii ka tara looriŋ, ite ka tara ma fo Ala sugu jaaroo le mu, fo ma jaaroo le mu. Haa, ka bo jaŋ ka taa jana, ɲiŋ bee mu a la building o le ti, maanoo fele jaŋ ne, teŋ niŋ teŋ, i ka pare komi Nigerian comedian. Ite muŋ ne loŋ Gambia politique kuwo to? Ka tara siiriŋ, niŋ i bota dookuwo daa, i ye bitoŋo tete. Ite muŋ ne loŋ Gambia la politique kuwo to? I naata jaŋ, i buka yaayi noo. I naata jaŋ, hani moto baa keta ɲaa wo ɲaa, nte ka maalaŋ maalaŋo je, a niŋ a la moto le ka bori jaŋ. Suntu Ture naata jaŋ, a ka a fansu moto le borindi jaŋ. Moo kote naata jaŋ, Sulemani Kabara naata jaŋ, a ka a la fansu moto le borindi. Yankuba ɲolu bee ka i la fansu moto le borindi. Bari ite naata i ye moto dii i la. I ka i faŋ tii ka i taa ka wo le, haa, maanoo daa ko, maanoo be ɲaati, maanoo be naa la, ŋa a miira. Ite fo ite mu GRTS, fo ite mu Barrow Media Empowerment. Barrow Media Empowerment le tarata ka wo cover, walla GRTS naa ye a cover, walla QTV taa ye a cover, walla Eye Africa, Lamine Kante la fenkoo wo ite wo ye a cover. Wo le fisata. Ite dammaŋ ka tara siiriŋ de wuru wuroo la. Doo be wo audio 20 niŋ feŋ jurumaa jaŋ. Teŋ niŋ teŋ, m buka feŋo ɲiŋ feŋo bee loŋ. Niŋ i be siiriŋ doroŋ, i be wuli la siinoo to, i ɲaa be message, niŋ i ye message je jurumaa, fo i ka joo ka i fara. Ite ye a miira message be jurumaa komi tiya boo to. Niŋ i naata a bee lamoyi, i buka hani kiliŋ je meŋ ŋa a loŋ ko a make sense ta. Talabu talabu diyaamoo, faŋ fo diyaamoo. Ka tara dondikoolu fenke la, jesinaalu niŋ samaatoolu niŋ naafoolu niŋ sakosoolu, ka tara wolu bee advertise la moolu la forumoo kono, forum politique ti. Nte niŋ moo ye a la n na forumoo kono, n be fokite, n be bandi la jee. Bai Sankareh Fans Club, wo le ye a tinna nte naata ŋa wo loŋ. Because nte maŋ lafi fans club kuu la. Bari niŋ i ye a je ŋa Baye Sankare Fans Club loŋ, wo le be jee, tooɲaa kesoo a be fo la jee le, meŋ be ke la wo ye ke. Nte la bala dépense te moo bulu. Haa, nte la dépense maŋ tara moo bulu de. Bari nte m be atelu le jaŋ ka moolu maakoyi. Haa, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa dukudukoo bula. Niŋ n ko ŋa deŋ, ŋa ɲoo susu, niŋ n malota ɲoo la dambankuntoo ɲiŋ jaŋ, wo ɲoo ɲaa a te koyi la. Gambia or Gambians. Republic of the Gambia. I maŋ safee Republic of NPP. Tooɲaa le mu, tooɲaa le be ali bulu de. Ali ye dookuwo le ke. Ali ye Barrow ye ali batandi. Ali ka tara laariŋ, ali buka domoroo ke noo a ɲaama, ali be wayari ɲiŋ susu la a kono, moolu ka ɲiŋ ne fo ko haa, hani Europe naa la Europe yaa bee, niŋ Partido Popular aniŋ socialisme, niŋ wolu winta i ka i la moolu le taa. I ka i la banku diŋolu le taa foloo, hani m maŋ a fo ko, bari 100 wo 100, i la party members le ye tara jee, 75, wo ɲanta ke la i la party members le, 25 wo ye ke individual ti. Bari ite ye i la party member ke 100 wo 100, ite ye i la party member ke 25, wo doolu ye ke feke. Ite ye jumaa le taa ɲiŋ kono? Hani moo kiliŋ a maŋ a taa. I la party la kelelaalu baalu fanaŋ, i ye wolu samba, i ye wolu samba dulaa doo to koteŋ. Niŋ i lafita kabudu tee la, kabudu te taa tee la. Because i lafita kabudu ɲiŋ tee la, State House la kabudu, niŋ i lafita a tee la, a te tee la teŋ. Because ite ye Mandinka kabudu tee le, i ye Wolofo kabudu tee. Because ɲiŋ Wolofo kabudu, Balami Jobe, Cheikh Oumar Faye, ka taa bula Souleymane Oumar Ndiaye ɲolu, wolu le be Wolofo kabudu to, wolu le ka sii dulaa doo, i be faŋ fo la. Niŋ i taata Mandinka kabudu, Alkali Conteh, Issiaka Jatta, Maimouna Ceesay Darboe, Fatoumata Jawara, wolu fanaŋ be fansuŋ groupe to. I ye bo wo to, i ye taa Fula kabudu fanaŋ to. National meŋ be moo la saŋ, Maimouna Balle, Sekou Mballow, Docteur Sabally ɲolu, Seedy Njie ɲolu, aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ, wo fuloolu fanaŋ, wolu fanaŋ kafuta ɲoo, wolu fanaŋ ye kabudu kiliŋ loo. The same NPP kono. Anduŋ ntelu ko National People Party le. Saayiŋ, they are not called National People Party. Less than called National Kabudu Party. I boroŋ ko le i la media fanaŋ to. Media bee be siyaariŋ. Barrow media empowerment be keriŋ. NPP media empowerment be keriŋ. Sambata Njie be kuma la jaŋ. I buka a loŋ ko media ka taa daa wo daa. I buka media la tarambuloo, media faŋo tarambuloo meŋ ti, i buka wo faŋo ke noo. Doolu be wuuri ka fo i ka tara fuusoo bondi kaŋ. Fo jumaa, who give you the order to go another branch? I ye wo taa, i ye wo advertise. Wo naŋ ka a fo ko football team le mu NPP ti saayiŋ. Moo wo moo be a kuŋo ye jaŋ. Moo wo moo be a kuŋo ye jaŋ. Niŋ nte lafita bii, bii, niŋ n lafita moo, kono, college be Jurumani jaŋ, a te baŋ na. Sarakuloolu be jaŋ ne. Bii, bii, niŋ nte pareta bii, bii, niŋ a tara nte ko n be balu la media la bii, bii. A keta ɲaa wo ɲaa, n be taa Korona naani jaŋo ɲiŋ faŋo, mais n be wo fanaŋ finish la le faŋ. Haa, bari nte ŋa a je nafaa te tara la wo la. Because wo mu i ka i faŋ ne demote. I ka i faŋ ne demote. Because i te haaɲi la maarii la tooɲaa fo la. My friend, Barrow ye i bula dookuwo la, Barrow be a bula i ye taa kaari advertise le. Ite a miira i ka diyaamu dindiŋolu le. Walla i ka diyaamu wula kono moolu le. Haa, maanoo be teŋ ne. Maanoo daa be koleyaa la, ite tara ɲiŋ maanoo botondiŋolu mennu funtindi, wo mu maanoo le ti. Ɲiŋ mu maanoo ti meŋ ŋa a loŋ ko moyisi, wolu be funtindi. How many ton is there? Niŋ i ye a fo a ye, ton jelu le mu a maŋ wo fo. Ton jelu le mu ite buka wo fo noo. Niŋ maanoo be naa la, first Barrow COVID-19 naata, maanoo naata waatoo meŋ to, fo duniyaa bee be a je. Fo soojaaroo le moo jindi. Saayiŋ ɲiŋ maanoo diŋo meŋ ŋa a loŋ ka maani kota 10 faŋo bandindi noo. Ite kata banku diŋolu fenke to. Musu kafoolu meŋ be i nooma kombo kono. Musu kafo ntelu ye, musu kafoolu meŋ be kafu ɲoo ma kombo kono. Niŋ i ka kodoo dii la, a buka futa, niŋ i buka a dii la fanaŋ a dii. Ɲoo tuura masiŋolu be wo le kono. Taxi be wo le kono. Maani tuura masiŋ be wo le kono. Ka gaadinoolu fensi be wo le kono. Ka boholoolu sinjee be wo le kono. Ka business la deemaa marché kono be wo le kono. Kafu, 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 ke duŋ kodoo le i be wo le kono. Niŋ i buka a dii, a dii, niŋ i buka a dii, a buka futa. N ko, ɲiŋ musoo meŋ bee ka kooli ke duuma, ɲaatonka musoo meŋ bee ka kooli ke, ɲiŋ bee ka kuma kiliŋ ne fo. Ntelu de, n kera teŋ ne, biriŋ n kera teŋ, n maŋ naa kuu je koteke. Ɲiŋ n na kafoo fo bii, kabiriŋ last election fo bii. Nte biriŋ last election n be diyaamu kaŋ ne. N nene maŋ muru n kooma, n be Barrow support kaŋ ne. N ko, ŋa a fo ali ye ko, niŋ ŋa a ke kuu le kamma, ŋa programme sponsor bakata ɲiŋ meŋ tara dalasoo wuli 300. Jimara bee. Football, nte le ŋa a sponsor n na kodoo la, n ka meŋ dookuu Tubaabuduu. Wa, niŋ n be feŋ ne ɲiniŋ ka NPP, wolu ne n be kamfaa la ŋa bo jee. A ɲinsoo baŋ, a maaloo baŋ, a tuloo baŋ, a jaboo baŋ, a tiisaayitoo baŋ, a feŋ wo feŋ, a football la kopoo kodoo meŋ diita i la baŋ, football be sponsor meŋ na, i la kuwo bee, i la football la meŋ na wiinoo taa baŋ, a feŋ wo feŋ, linesmanoolu baŋ, a feŋ wo feŋ, nte le ŋa a jokoo n na kodoo la. Niŋ n be kamfaa la, ŋa meeting ke le, bari NPP nkoolu maŋ soŋ naa la jee, aduŋ ŋa i bee le safee, bari niŋ n be kamfaa la tombi biri wolu ne ŋa a yitandi moolu la, hey, n maŋ tara baluu kaŋ ɲiŋ party la, ɲiŋ party maŋ feŋ dii nte la, nte le feŋ dii ɲiŋ party la, woto bii n be n foɲoo kaŋ de, bari nte to hadamadiŋo ti. Moolu le be n nooma, mennu jikita n na. Moolu le be n nooma mennu laata n na, moolu le jita mennu be n kooma. Nte fanaŋ te wo moo tu la jee wo ɲaama, ka a fo le ko somandaa kiliŋ doroŋ, ŋa laa ŋa wuli, ŋa a fo le ko n daa bota kuwo to le. N be wo fanaŋ disappointing la baake. Moo meŋ be nte backup nooma, a siyaata le de. A siyaata le de. N na naafulu te, n na daraja te, n na ɲiiɲaa te, n na feŋ wo feŋ te, Ala le ye a ke wo ɲaama doroŋ, n na hadamayaa niŋ i teema doroŋ, maybe i ye wo le kanu, wo le ye a saabu. Bari feŋ te n bulu. Bari n ko, niŋ n ka ɲoo kumandi, ŋa diyaamu, ŋa ɲiŋ attaqueri kuwolu bula jee, ka a fo ko kaari chrétien ne, kaari naa mu fonkoolu ti, kaari baa mu fonkoolu, wo le ye a saabu ŋa audio doolu bondi n na forumoo kono, nte maŋ suula wo la. Kaari baabaa ke teŋ ne, kaari naa ke teŋ ne, kaari mu fuwaaroo ti, kaari buŋo le loo, kaari étage le loo, kaari feŋ ne loo. Nte maŋ interest wo la. Bii Barrow mu mansa le ti, mansakee. Biriŋ a ye kana mansa la, fo janniŋ a kana mansa, étage loo. Bari i maŋ a je Ala ye étage jamaa baa soŋo duŋ a buloo kono. Ala ye hadamadiŋ ke feŋ ti, waati bee ka ke wo tumoo le feŋ ti. NPP nkoolu, ali naa musoolu dankuŋ, ali niŋ musoolu ye diyaamu, ali musu kafoolu kumandi ɲiŋ Kombo tundoo kaŋ, ɲiŋ APRC NPP alliance, ali ɲiŋ moolu kumandi, ali niŋ ɲiŋ na dialogue, ali ye kafu baa kiliŋ dadaa, kafoolu ye beteyaa. NPP maŋ forumoo faŋo soto, forumoo meŋ ye a loŋ ko, National Executive meŋ ye a loŋ ko, niŋ moo kiliŋ ko NPP bee ka a moyi, a te jee. NPP maŋ forumoo soto, forumoo meŋ ye a loŋ ko UDP forumoo be, ntelu ye forumoo doo ko meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. Forumoo doo be jee niŋ i ko doroŋ ko i bee le ka a moyi. Ntelu maŋ forumoo faŋo soto noo meŋ ye a loŋ ko ali be mara noo la ɲaadii le, moo si i mara noo ɲaadii meŋ ye a loŋ ko i niŋ a buka ɲoo moyi. Président mu présidentoo le ti. Ate be a la présidentyaa dookuwo la. A ye kafoo dadaa, a ko National Executive, a ye moolu ke jee, mennu ye a loŋ ko ali niŋ wolu maŋ ɲoo moyi noo fereŋ, wolu niŋ moo maŋ ɲoo moyi noo fereŋ, atolu nafaa le, ka taa loo moo ɲaato loŋ ka a fo ko m be ke teŋ, m be ke teŋ, i buka i dankuŋ. I buka i dankuŋ. Niŋ a ye Sabally be taa kaŋ bii, a be succeed na bii, because a bota naŋ parti doo le kono, moolu ye a je ko a ye wo ɲoŋ ne ke jee, a be a ɲoŋ ke kaŋ. Where are we before Sabally? What are we doing before Sabally? You know, at the end of the day, ali naa juubee ka a fo ko even, ɲiŋ faŋo be a faŋ ke kaŋ ɲaadii le. Because a naata jaŋ saayiŋ saayiŋ. Because a ye dookuwo ke, wo le ye a sabu moolu be a nooma. Ali ŋa maamaŋ, ŋa ɲoo kanu, ŋa pare ŋa dookuwo ke. A maŋ ke meŋ be ke téléphone, a be daani kaŋ ne de. Ŋa a fo le m be sele la kaŋ ko, niŋ a maŋ ke President Adama Barrow ti, a moo te NPP nte meŋ daani n na kodoo la. No, ŋa wo fo le ka seneyaa set. Barrow koolaa moo te jee. Hani President Barrow, national interest m be wo le fo la a ye, party la interest m be wo le fo la a ye, aniŋ musoolu la interest, mennu ye karte fayi ka i sigindi, niŋ a be sii la m be wo le fo la a ye. Aduŋ ŋa wo fo le ka seneyaa ko, n na agenda meŋ be m bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka presidentoo sembentuyandi, ka bankoo diŋo sembentuyandi, n na politician musoolu meŋ be jee ka i sembentuyandi, niŋ a ye sii ŋa kaccaa, ŋa wo ke, wo ye ke, walla nte ŋa n foɲo. Ŋa wo le fo. Aduŋ m be wo le fanaŋ ke la. Kenaa baa to. N ɲanta a maaboo la fereŋ. N lafita meŋ na, wo le mu mennu be nte fanaŋ nooma, i ŋa i sembentuyandi, mennu ye karte fayi. Wo Janneh Commission, koridaa meŋ be kontoo fata, tarakiitoo meŋ be kontoo fata, ninsoo meŋ be kontoo fata, kodi kesoo meŋ dammaŋ kontoo fata, naakoolu loŋ baŋ, faroolu loŋ baŋ, wo kontoo mummoo bee, a dunta jamba koto, a dunta fita koto, jumaa le ye a loŋ? I ko, mennu ye tarakiitoolu saŋ, mennu ye koridaalu saŋ, i maŋ lafi i toolu ye finti. Wo le ye a tinna, Rohey Malick Lowe, i sabari, Bensouda, i sabari, Yankuba Darboe, BAC, i sabari. Atelu le be gaɲee la. Kaatu Gambiyankoolu be atelu le nooma. Tubaabu bankoo kaŋ, niŋ i ko tubaabu bankoo kaŋ, ka taa Banjul, ka taa Kombo bankoo mummoo bee, ka taa fo Fooɲi kono. Wolu le ye kartoo fayi atelu le ye. Aduŋ bankoo la majority be wo dulaa le to. Ite ko, baawo Gambiya diŋolu mennu maŋ kartoo fayi i ye, i be jawuyaa naati la wolu le kaŋ. Wo jawuyaa bundaa ye a naati naŋ BCC, wo jawuyaa bundaa ye a naati naŋ KMC, wo jawuyaa bundaa ye a naati naŋ mintoo le, BAC. Bari i ye i sama niŋ Ala yaa, i ye i sama niŋ kiilaa yaa, ka a yitandi ko, luŋo meŋ na coalitionoo pareeta, i ye i tambindi, fo Ala ye a tinna i gaɲeeta. Wo problemoo meŋ bee keta, niŋ i ye a je duniyaa loota i fee, ka a je ko démocratie le, i gaɲeeta le. I ko dictateur meŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo le maŋ gaɲee. Duniyaa ye semboo taa ka i sindi jee sanji 3 kaŋ. Duniyaa ye semboo taa ka i sindi jee. Ɲiŋ kaŋ ko tooɲaa ye sabati, démocratie ye sabati bankoo kaŋ. Noo, karte kiliŋ le fayita ɲiŋ moolu ye, i gaɲeeta, ite haasidoo, moo jawoo, ite ko, hani, wo te ke la. Wallahi, i te succeed la abada. Bankoo moolu la naafuloo, bankoo moolu la ɲetetankoo, i ka ite joo wo le la, ite ko i ɲaa tanoo ɲiŋ moo doolu. Bari n si a fo Banjulunkoolu ye ko, n si a fo KMC-nkoolu ye ko, n si a fo West Coast-nkoolu ye ko, ɲiŋ marse, ɲiŋ sila farafaroo meŋ be keriŋ, Adama Barrow niŋ a la moo jawoolu ye a siti ɲiŋ moo saboolu le kamma. Because Kombonkoolu, Banjulunkoolu, ka taa West Coast, ka i ko wolu maŋ kartoo fayi Adama Barrow ye. A ko i ye bari wolu ɲanta feŋ fendiŋ soto la. A si i la business-o bee tiɲaa, niŋ i ye a moyi beeyaŋ, niŋ i ye a moyi toolewo, niŋ i ye a moyi kalamuta-baloo. Ite ye ɲiŋ business-laalu meŋ na siloo, bitikoolu tiɲaa, i ye i la business-olu tiɲaa, wo lemu bankoo la economy ti. Ite ye a miira ko i be wo ke kaŋ wolu le la. I be a ke kaŋ Gambiyankoo bee le la. Bari n be ɲiŋ fo la ko, n be ɲiŋ bantaŋ bili la, n be Alkuraanoo sooro fuloolu mennu fo la, fo sooro saboolu mennu fo la, ka a bantaŋ bili Adama Barrow niŋ a la naafikoolu niŋ a la haasidoolu la. Moo wo moo, i ka Adama Barrow faasaa, i ye a loŋ ko i maŋ tara a faasaa kaŋ tooɲaa kaŋ, fo i be a faasaa kaŋ faniyaa le kaŋ, fo i be a faasaa kaŋ haasidiyaa la, fo i be a faasaa kaŋ tooɲandiroo la. Wallaahi. Ŋa bantaŋ bili baa laa ali niŋ ɲiŋ Rohey Malick Lowe niŋ a la moolu teema, aniŋ Talib Bensouda niŋ a la moolu teema, aniŋ Yankuba Darboe niŋ a la moolu teema. Wo lemu sooroo jumaa ti? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. I haasidoo, i naafikoo, i moo jawoo, i moo kuruŋ. Ite ko i be wolu le halaki la. I ye Qul a'udhu birabbin nas bantaŋ bili i niŋ i teema. Aniŋ moo jawoolu mennu be laariŋ i kaŋ. I ko i be Rohey Malick Lowe le tiɲaa la. Ka Talib Bensouda niŋ a la moolu le tiɲaa la. Ka West Coast niŋ Yankuba Darboe le tiɲaa la. I niŋ wo moolu bee, moo kuruŋ, a musu kundaa, a kee kundaa, m maŋ a fo meŋ maŋ a loŋ de. Bari meŋ ye a loŋ, i ko, i bi naa laa la tooɲendirilaalu le kaŋ, i bi naa laa la naafikoolu le kaŋ, i bi naa laa la haasidoolu le kaŋ, a musu kundaa, kee kundaa. Qul a'udhu birabbin nas, i ye a bantaŋ bili i niŋ i teema, i niŋ ali teema. Ala si ali buruka, Ala si ali halaki. Ali fete président Barrow. Biriŋ NPP last carte fayoo bota a la, ali a fo n ye baŋ, NPP ye meeting kendoo organize Gambia miŋ too le, présidentoo maŋ tara daameŋ na fereŋ, i maŋ tara jiŋ présidentoo daa bondi jee, ka ite hani a ye tara bankoo faŋo ye banta. Ka NPP diŋolu kumandi, biriŋ Kartong fo Koina, ka diasporankoolu kumandi, ka kaccaa, ka jele ɲoo fee, jeli ŋaaraalu ye doŋ, tantaŋolu ye kuma, jaloolu ye kuma, Alkuraanoo ye fo jee, kuma kendoo ye fo jee, kawandoolu ye fo jee, moolu ye meeting, ŋa bankoo la ɲaatotaa kaccaa, moo mondiŋ si i la miiriyaa kaccaa noo, diyaamulaalu ye diyaamu, ŋa a loŋ ko ntelu le mu, ɲiŋ ne mu ntolu la ɲaatonkoo ti, ɲiŋ ne fanaŋ be maati ntolu la, ntelu fanaŋ be ɲiŋ ne nooma, bee ye i loo dulaa fo, bee ye i la hammi la kuu fo, bee ye président la hammoo fo ɲiŋ parti moolu ye, ka président la hammoo fo ɲiŋ bankoo kono, wo bee mu politikoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka moolu le samba naariŋ, moolu si i la moyi i la, i si a je ko, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ be looriŋ buloo doo le kaŋ, bari n ko, niŋ i ɲaa ye NPP la executive faŋ je, tooɲaa, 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 niŋ i ye a je saama moo meŋ konkoo le be i la. Ka a kuya fem. Président Barrow la dookuwo be ɲaameŋ na, a la hinnoo be ɲaameŋ na, a la barakoo be ɲaameŋ na. N ko, niŋ Ala ye hadamadiŋo ke mansa ti doroŋ, a diyaata i ye a koyaata, i ɲanta ka a buuɲaa le. Politicienoo ye a maŋ balaŋ, ke politicienoo ti, fo le soto, politicienoo fanaŋ mu challenge ti, ka a fo ko ali maŋ ɲiŋ ke, ali maŋ ɲiŋ ke, wo le ka bankoo fanaŋ diyaa. I si a je ko, n si i la moo doolu taa, i fanaŋ be na moo kiliŋ kiliŋ taa la, bari n si meŋ taa noo i bulu, wo ye siyaa dii ntolu be meŋ taa la. Bari a be koleyaa kaŋ baake, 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 baake. Ntelu NPP la diyaamulaalu, NPP nkoo meŋ be kooma, a be koleyaa kaŋ m bulu la le faŋ pour niŋ UDP nkoo walla parti doo moolu ka confront ke, niŋ ka face to face kaccaa ke, niŋ ka ɲoo saba diyaamoo la. Because i ka meŋ fo n ye, niŋ n ye a fo n ka n kuŋo le jimi, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Kuma jamaa bi jee, niŋ n ye a fo n ka n kuŋo le jimi. I buka moo kiliŋ dorondiŋ kuŋ jimindi noo, wo le President Adama Barrow ti, because niŋ i ko Barrow, a be siloo daa kaŋ ne. A be jiyolu ke kaŋ moolu ye, a be kuroolu naati kaŋ, a be jaatu kendaalu topatoo kaŋ, i buka feŋ fo noo ate ma. Bari apart from ate, i maata moo wo moo la karoo la, moolu ka i kuŋ jimi jee. Because i be a je la ko, i be n samba kaŋ ɲaameŋ na, musoolu maŋ tara kontaaniriŋ, musoolu maŋ tara jele kaŋ, fondinkeelu maŋ tara kontaaniriŋ, fondinkeelu maŋ tara jele kaŋ, musu fondinkeelu maŋ tara kontaaniriŋ, i maŋ tara jele kaŋ. Ɲiŋ ne duŋ ka president-o sindi, ali ko ali lafita president-o le sii 2026. Ŋa a fo president, n ko a ye ko hani i ye siloo ke duuma niŋ santo. Africa be ɲaameŋ na, n be kuma kiliŋ fo la. Africa be ɲaameŋ na, surtout ntelu la ɲiŋ third world country-lu, komi wolu ntelu la ɲiŋ fuwaari bankoolu. Moolu ka meŋ je personal, i ye meŋ ke kafoolu ye, i be i faŋ nafaa kaŋ, woto kuntunoo la, wo ɲanta ka ke le. Kabiriŋ mennu mu taxi driver ti baŋ, wolu ye taxi soto, i ko ite be t-shirt le print la. Mennu ye a loŋ ko musu kafoolu le be i bulu la, i lafita business card meŋ na, wolu ye wolu soto. Bari NPP meŋ faŋo be looriŋ, hani la minister meŋ faŋo Ministry of Women and Affairs, what she is doing in the women's, in the entire Gambia? In totally zero. Fondinkeelu la karoo la, the Ministry of Youth, a be muŋ ne ke kaŋ fondinkeelu la karoo la? Totally zero. It's totally zero. Because niŋ i ye a juubee, i be meŋ je la ko, starting from Brikama, fo Basse, fo fondinkee toolu to baŋ. What they are doing for these people? They cannot even go them and see them. President Barrow, i la kuwolu check back. You give privilege, you know, position to the people, but they are not responding. And they are not doing what they have to do. They are deceiving people day by day and then talking to you, ka a je ko they are doing well. If you want, you can continue with anyone you choose. Nte Bakhouse, i ye moo wo moo choose ɲiŋ bankoo kaŋ, nte be wo support la le. Nte be a support la de, n te a nani la, n te a kajafi la, n te a daani la, Ala mu Ala ye n tanka wo la, n nene maŋ suulaa a la feŋ na, n nene te loo la jaŋ ka falikulu tentu, ka a fo ko minister kaari walla n dookuulaa kaari, i be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, niŋ i ye a betemaa ke wo luŋ n be a fo la. Niŋ i ye a je wo maŋ a fo n be n dee la, a maŋ n na haaju, a be n niŋ Ala teema walla a be n niŋ president, bari ate le faŋo ɲaa be a la. You understand? Bari tooɲaa, tooɲaa, ka minister kumandi, n ko one time n nene a je le Babili mansayaa la moolu kumandi jana this place. Baadiŋolu, n be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo toodiyaa la.